Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сабыр адӕмы ӕдасдзинады гарант нӕ республикӕйы абон нысан цӕуы фидауынгӕнӕг тыхты бон. Адӕймаджы цӕрынӕн иуыл къаддӕрӕй цас хъӕуы? Цы фарстытӕм ма ӕркастысты хицауады уӕнгтӕ абоны рабадты? Дунейы адӕмты хъӕзтытӕм Хуыбылты Валерийы номыл парчы уагъд ӕрцыд фестиваль. Ӕрвылаз дӕр цыппӕрдӕсӕм июлы нӕ республикӕйы нысан цӕуы фидауынгӕнӕг тыхты бон. Уыдон нӕ республикӕмӕ баконд ӕрцыдысты 1995 азы цыппӕрдӕсӕм июлы. Ацы цаумӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты хӕстӕй фӕлмӕцыд адӕм ӕмӕ сыл ӕмбӕлдысты куыд сӕ сӕрибаргӕнджытыл, афтӕ. Рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй уыдон дӕр разындысты стыр ӕууӕнчы аккаг. 2007 азы августы хӕсты рӕстӕджы Фидауынгӕнӕг тыхты ныхмӕ тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл ӕхсӕнадӕмон акттӕ фехалгӕйӕ, Гуырдзыстоны гарзджын ӕфсад фыццагдӕр ӕхсын райдыдта уыдон. Уӕдӕй фӕстӕмӕ цыппӕрдӕсӕм июль ссис фӕмардуӕвджыты рухс ном мысӕн бон дӕр. 33 азы размӕ абон цыппӕрдӕсӕм июлы нӕ республикӕмӕ сабырдзинад бахъахъхъӕныны сӕраппонд конд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ Хуссар Ирыстоны сабырад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл сыххӕст кодтой сӕ разы ӕвӕрд хӕстӕ. Сӕ архайды нысан уыд конфликт ӕрсабыр кӕнын ӕмӕ сабыр цӕрӕг адӕмы бахъахъхъӕнын. Ацы хъуыддаг уыдон сыххӕст кодтой кадимӕ. Уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты ӕхсӕнадӕмон бадзырдты ӕмӕ мандатты фӕлгӕтты архайгӕ сӕ хъус дардтой сӕйраг территориты ӕмӕ ныхмӕлӕуды хаххыл уавӕрмӕ, хъахъхъӕдтой ӕхстытӕ ӕруромыны режим. Дальнейшие наши действия, согласно принятых совместной контрольной комиссией решений, дальше должно начаться восстановление жизнедеятельности города, жизнедеятельности всех правоохранительных функций, газ, вода, телефон, электроэнергия. Восстановление этого должно начаться. Люди должны вернуться в город, беженцы. Вот это главная задача. То есть пока вы довольны, да, тем, как идет операция? Пока да. Пока да. В общем, никаких помех. Нормально воспринимается это все и грузинским населением, и осетинским населением. Людям надоело воевать, надоела кровь. Надоело постоянно жить в опасности. Благодатная земля, вы посмотрите, поля кругом. Людям работать надо. К зиме готовиться, урожай выращивать. Хватит воевать уже. За этим мы сюда и пришли. Уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты хӕс уыд уавӕрмӕ хъус дарын, сабыр цӕрӕг адӕмы хъахъхъӕнын ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс кӕнын. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты архайд ихуызон ахаст нӕ ӕвзарын кодта нӕ сыхӕгтӕм. Гуырдзыстоны ӕмӕ йе мцӕдисонтӕ ныхмӕвӕрд ӕвдыстой, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстонӕн кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы Федераци та йӕхи рады хъусын кодта конфликт сабырӕй ахицӕн кӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы бартӕ бахъахъхъӕныны принциптыл хӕст кӕй у, уый фӕдыл. Науӕдз дыккӕгӕм азы куы рцыдысты, уӕд адӕмӕн сӕ шинӕн кӕрон нал уыди фыршинӕй. Ӕмӕ иууылдӕр цыдысты миротворецтӕ. Ахӕмджы нал уыди мӕ сулӕфыдысты. Хъӕутӕм цы ссӕуӕн уыдис, миротворецтӕ сӕ хъахъхъӕдтой. Ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ восьмой год уыди мӕ восьмой фӕстӕмӕ дӕр сӕ миротворецтӕ хъахъхъӕдтой. Хъӕумӕ ххуыс сын кодтой. Исписты куыд уӕддӕр-иу наблюдатель тасыдысты гуырдзиаг уырыссагмӕ, иронигмӕ ӕмӕ иумӕ-иу вопростӕ решат кодтой. Ныхмӕлӕудтӕ ӕмӕ критиктӕм нӕкӕсгӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кодтой сӕ мисси, архайдтой стабилондзинад бахъахъхъӕныныл ӕмӕ удты зиӕнттӕ мауал ӕрцӕуыныл. Хуссар Ирыстоны сӕ уӕвынад дарддӕр дӕр ахсджиаг фактор уыд сывзаргӕ вазыгджын геополитикон уавӕры. Дыууӕ министрӕм азы Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ куы ӕрбабырста, уӕд фыццаг цӕф сӕхимӕ райстой уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ, се хсӕн уыд мӕрдтӕ дӕр ӕмӕ цӕфтӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны уӕвӕг фидауынгӕнджытӕ бахаудтой хӕстон архайдтыты эпицентры. Знӕгтӕ кӕд дзӕвгар фылдӕр уыдысты, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ равдыстой стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад, сабыр цӕрӕг адӕмы хъахъхъӕнгӕйӕ аккаг ныхкъуырд лӕвӕрдтой знӕгтӕн. Хъыгагӕн, нӕ бантыст уды зиӕнттӕ ма ӕруадзын. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ фӕмардысты сӕ хӕстон хӕсы ххӕстгӕнгӕйӕ. Уыдонӕн сӕ рухс нӕмттӕ ӕнустӕм баззадысты нӕ адӕмы зӕрдӕты. Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Сӕ архайд Хуссар Ирыстоны нымад цыд эффективоныл. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ уыдон нӕ бӕстӕйы территорийыл уыдысты сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Абон фидауынгӕнӕг тыхты минӕвӕрттӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой бирӕ адӕм. Ссардӕуыд сӕрибардзинады тыххӕй йӕ царднывондӕн чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Церемонийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты фидауынгӕнджыты номыл рахуынд цӕуынгӕрцыд уым уӕвӕг цыртыл. Церемонийы хайад райста президент Гаглойты Алан. Йӕ хӕстон хӕст ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыцы фидауынгӕнджыты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн ардӕм ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, хицауады уӕнгтӕ, парламенты депутаттӕ, фидауынгӕнӕн тыхты службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ам ӕрӕмбырд тынг бирӕ адӕм. Абон Хуссар Ирыстоны нысан кӕнынц республикӕйы ног историйы ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иу. 33 азы размӕ гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕмӕ баконд ӕрцыдысты сабырад бахъахъхъӕныны фӕдыл ӕмхӕццӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Абон ӕппӕт республикӕйы дӕр уагъд цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. 14 июлӕн стыр нысаниуӕг ис Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ дард 1990 азы фидауынгӕнджытӕн нӕ ӕвзонг республикӕмӕ ӕрхастой рӕсугъд ӕмӕ ӕдас фидӕны ныфс. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Фидӕнгӕнӕг тыхты ӕрдыгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт цыд, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны бахъахъхъӕд ӕрцыдаид сабырад, банысан кодта паддзахад Аланийы президент Гаглойты Алан хорзӕхты дӕттыны церемонийӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта майдантӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытимӕ. Мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд сабырад бахъахъхъӕныны нысанӕн гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕмӕ ӕртӕварсон ӕмхӕццӕ тыхты бакондыл 33 азы сӕххӕсты бонмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта фидауынгӕнджытӕн, сӕ службӕйы рӕстӕджы ӕхсар ӕмӕ фидар удыгъӕд кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Сымахӕй хуыздӕр ничи хъуыды кӕны, Дагомисы базыртытӕм гӕсгӕ 1995 азы 14 июлы нӕ райгуырӕн бӕстӕм фидауынгӕнӕн тыхтӕ куы ӕрбакодтой ардӕм. Сӕ зӕрдӕйы ахаст мӕ сӕ хъуыды ӕвдыстой, уыцы хъуыддаг сӕхи састӕй куы федтой, уӕд. Иппӕт фыдӕбоны фӕстӕ, фыдбылызты фӕстӕ, хӕсты фӕстӕ алчидӕр сабырдзинады мӕ стыр ныфс вӕрдта, фидауынгӕнӕн тыхтӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ сӕ къух куы ӕрбавӕрдтой. Адӕм иууылдӕр цин кодтой, гӕрӕстӕмӕй ма бирӕтӕ фырцинӕй кӕугӕ дӕр кодтой. Ӕмӕ уӕддӕр бӕрӕг уыдис, йӕ рӕстӕг фенын кодта, уӕ фыдӕбонӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕй сабырдзинад кӕй ӕрцыди, уый. Кӕд бынтон не рсабыримӕ уыдтон, уӕддӕр нӕ фыдбылыз нӕ баззадыстӕм ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ не знӕгтӕ мигӕнӕн истой Ирыстоны адӕммӕ уӕддӕр знагысӕстӕй кастысты, фӕлӕ абарӕн дӕр ын нӕй, уӕд мӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕй сысыдис. Ӕмӕ кӕй онгыл лӕун кодтат, сасхъайтардзинӕдтӕ арӕзт ӕрцыдис нӕ фидауынгӕнӕн тыхты чи службӕ кодта, уыцы адӕмтӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл. Гаглойты Алан банысан кодта фидауынгӕнӕг миссийы стыр нысаниуӕг, кӕцыйы фӕрцы ӕрурӕд ӕрцыд конфликты дарддӕры ӕндыгъдад ӕмӕ хъахъхъӕд цыдысты сабыр цӕрджытӕ. Сымахӕн иууылдӕр стыр бузныг уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Рӕстӕг йӕхион кӕны мӕ ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр нӕниздзинад дӕр фӕсудын байдайы, кӕмдӕр адӕймагыл фӕзынын байдайы, фӕлӕ уыцы уӕззау рӕстӕджыты сымах цы хъару равдыстат, куыд хистӕрӕй, афтӕ бынтон ӕвзонг лӕппутӕ дӕр чи уыди, уыдон дӕр абон уже сӕхӕдӕг бинонты хицӕуттӕ сты. Фӕлӕ ам дӕр хистӕртӕ чи уыдыстут, уыдон уӕхи хъӕбултау Хӕусы кӕстӕртӕн уым дӕр фӕкосдзыстут ӕмӕ дохтыр дӕр мах састы раздӕр нӕ фидауынгӕнӕн тыхтӕ чи нӕ службӕ кодта, уыдонӕн куыд-иу бинонтӕ, афтӕ нымад нын стут иууылдӕр. Ернӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕрмӕст ам чи цыд, уыдон нӕ бирӕ лӕппутӕ ма уыди уе хсӕн, кӕд уын абон мӕнӕ ам не сты мӕ уӕ номӕй алкӕмӕн дӕр, мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ Ирыстоны адӕмы номӕй дӕр стыр бузныг зӕгъын. Уӕ фыдӕбон историйы фыст ӕрцыд. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, фидауынгӕнӕг тыхты баконд хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг ссис Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Хӕсты мӕ хъахъхъӕныны бӕсты уыцы хӕс уӕхимӕ райстат, ӕмӕ адӕмы сӕхи хъуыддӕгтӕм гыццыл рӕвдӕлдис. Сӕ бинонты, сӕ сӕхӕродӕтты алчидӕр ӕй хъуыды кӕны ӕвӕццӕгӕн. Тас дӕр гыццыл фӕрсырдӕм ахызтис. Ӕмӕ Иры абон нӕ зӕххыл сабырдзинад ис мидӕгӕй, ӕмӕ жургӕ ӕмӕ ныхӕстӕ зӕгъгӕ, ӕнцон, фӕлӕ фӕстӕмӕ куы акӕсай мӕ уыцы рӕстӕг куы ӕрхъуыды кӕнай, ӕвӕццӕгӕн абон дӕр бирӕ ӕнкъард вӕййӕм уый тыххӕй ӕмӕджы стыр маст ӕмӕ стыр фыдӕбон фӕцыдис. Командующийтӕй райдаугӕ шалхатти уыди мӕнӕ открытой противостоны куыд фӕхонӕм, уӕлӕ Иреды дӕр ӕртӕй сӕ постытӕм ӕртӕ Нобздоровы чидӕр хъуыды кӕны, уӕлӕ паука шалхатт уыдис. Ӕмӕ уыдӕттӕ чингуыты дӕр нӕмӕнгӕй хъуамӕ фыст ӕрцӕуой. Фидауынгӕнӕг операцийы хӕс кӕнын активон хайадисыны ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондыл 33 азы сыххӕсты тыххӕй президент ветеранты схорзӕхджын кодта сабырады сӕрыл стыр куыст кӕныны тыххӕй майдантӕй. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон ӕхсӕн сты Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр, кӕцытӕ уӕд ӕрцыдысты сӕ ӕфсымӕртӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Наградить медалью за ратный труд во имя мира Залаева Тамерлана Анатольевича. Мӕнӕ нӕ иумӕ чи фӕфыдӕбон кодта, ӕмӕ иубон сӕттӕ кодта мосомозолмӕ, уӕд Сӕготӕй сыфсымӕртӕ уыдис, уыдон дӕр кӕй нӕ ферох кӕнын бойдӕ ӕмӕ цалы хатт дӕр кӕй ӕрбахонын бойдӕ ӕмӕ уый дӕр раст кодта. Тыххӕй мӕ уӕззау рӕстӕджы кӕд кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууыдыстӕм, уӕд абон сабырдзинад ӕмӕ хорздзинады дӕр коммӕ рох ничи фӕкӕны. Ӕмӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Мӕнӕн уыдис уый тынг кад, цӕмӕй мӕнӕ уыцы службӕ кӕнон Хуссар Ирыстоны тыххӕй дӕр, нӕ Цӕгат Ирыстоны тыххӕй дӕр. Мӕ цардӕн бузныг дӕн, Хуыцауӕн бузныг дӕн, гайтма мӕ къухы бафтыди, гайтма абон нӕ царды мидӕг уым дӕр, ам дӕр сабырдзинад и, цӕмӕ бӕллыдыстӕм, уый кӕронмӕ ӕрцыди конд ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ чи ис мӕ нӕ фӕстӕ чи, уыдон дӕр фидар уӕнт ӕмӕ мах цы сарӕзтам ӕмӕ цы аразӕм, дарддӕр куыд хӕссой рӕсугъдӕй, зӕрдиагӕй, амондджынӕй. Фӕрниаты Мурат уыцы уӕззау азты алы хатт дӕр уыд Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ ӕмӕ тох кодта гуырдзиаг фашистты ныхмӕ. Бирӕ бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ ӕмӕ ходдӕр мӕсты. Стыр бузныг уын, ахӕм хабӕрттӕ нӕ куы никуы бахъӕуа, ӕсӕм зӕгъӕд. Гыццыл туристтӕн нӕ фидар куы дӕн, амондджын куы дӕн. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны цӕрӕг нӕлгоймӕгтӕй бирӕтӕ уӕд службӕ кодтой фидауынгӕнӕг тыхты рӕнхъыты. Иннӕтӕ дӕр архайдтой ӕндӕр хӕстон дӕлхӕйтты. Фӕлӕ се ппӕт дӕр хӕцыдысты знаджы ныхмӕ ӕмӕ хъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдонӕй бирӕтӕ уӕд уыдысты хӕрзӕвзонг. Фӕлӕ сӕ хӕс ӕрдомдта, цӕмӕй хъахъхъӕной райгуырӕн бӕстӕ. Уыдон фӕрцы мах абон цӕрӕм сӕрибар ӕмӕ хӕдбар республикӕйы, банысан кодта президент. Мӕнӕ Хъазбег рацагъта, ӕвӕццӕгӕн, тугмӕ рӕстӕг афтӕ уыдис, ӕмӕ фидауынгӕнӕн тыхты не службӕ кодтой, иннӕ рӕтты чи службӕ кодта, уыдон. Нӕ адӕм иууылдӕр нӕлгоймӕгтӕ кодтой службӕмӕ дарӕс хастой. Уым чи нӕ кодта, уый ОМОН-ы, обороны, КГБ, МВД, афтӕ уыди нӕ рӕстӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы бонмӕ сылгоймӕгтӕ цы хайбавӕрд хастой, уый дӕр. Зӕгъгӕ, уыдон къаддӕр хъӕбатырдзинад не вдыстой. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн сты Дзигойты Элиса ӕмӕ Гӕбӕраты Лаура. Бӕбун дӕлӕмӕ кокостӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хуты дӕр куыннӕ суыдтон. Фӕлӕ ахӕм рӕстӕджы мидӕгвӕццӕгӕн иуылдӕр вӕййы чи ныфс, нӕлгоймагӕй сылгоймагӕй. Ӕмӕ уӕззау рӕстӕджы ахӕм хъуыддаджы мидӕг сӕ сылгоймӕгтӕ, се мбӕстӕгтӕ фӕфыдӕбон кодтой, уыдон дӕр равдыстой стыр хъайтардзинад. Ӕмӕ нын нӕ сӕрӕнбонтӕ Нӕ адӕмӕн уӕззау дуджы ӕмӕ бӕрӕгбонты дӕр Ирыстон ӕрбаиу вӕййы, уымӕн ӕвдисӕн у Хетӕджы дзуары бон нысан кӕнын дӕр, банысан кодта президент. Абон фидауынгӕнӕн тыхты бӕрӕгбоны алыварс ныхас кӕнӕм, фӕлӕ уӕдмӕ дӕр ма уый фӕстӕ дӕр бахъуыди сӕр хуссарварс дӕр ӕмӕ сӕгатварс дӕр Ирыстоны. Нӕ алы хатт дӕр Нӕ адӕм хъуыддаг ӕмӕ сӕрды ӕвдыстой кӕрӕдзи фарсмӕ кӕй стӕм ӕмӕ ныхӕстыл нӕ, фӕлӕ хъуыддӕгтыл кӕй ӕвдыстам, ӕвзӕр ӕфсымӕрдзинад ӕмӕ иу адӕм кӕй стӕм, ӕвзӕр хъуыддаг. Знон уыди Хетӕджы Уастырджы бӕрӕгбон. Иууылдӕр йӕ фӕзӕхстут, знон ныччыдыстӕм мах дӕр нӕ саготтаг ӕфсымӕртимӕ. Фарфӕ кодтам, нӕ адӕмты бафӕдзӕхстам. Абон дӕр дугмӕ рӕстӕг ӕнцон нӕу, алчидӕр ӕй зоны ӕртӕ хӕсты быдыры сасвӕйгуытӕй, сасхъӕбунтӕ Ирыстонӕй дӕр. Фыццаджыдӕр уыдонӕн ракуывтам, цӕмӕй сӕ алчидӕр йӕ бинонтыл йӕ хӕзӕрыл хорзӕй сӕмбӕла. Гаглойты Алан ма фидауынгӕнджытӕн ноджыдӕр арфӕ ракодта бӕрӕгбоны фӕдыл. Фыдбылыз цы у мӕ фыдӕбон цы у, уый сымахӕн дзурын нӕ хъӕуы мӕ амонын нӕ хъӕуы, уӕхӕдӕг ӕвзӕр фыдӕбоны сӕрты рахызтыстут. Ӕмӕ абон дӕр ӕцӕгӕн ахӕм адӕймаг зын ссарӕн кӕнӕ бинонтӕй, кӕнӕ ну, фсымӕр уа, хъӕбул уа, сыхаг уа, хион уа, ахӕмты кӕмӕн нӕ ис хӕсты быдыр. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн не хсы. Нӕ куывдтӕ Ирыстон адӕмӕн алы хатт дӕр Хуыцаумӕ хъуыстысты. Ӕмӕ зноны куывд дӕр куыд фехъуса, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы хосы фыдбылызӕн йӕ кӕрон куыд ссарӕм, уӕлахиздзинадимӕ куыд рыздӕхой не фсымӕртӕ хӕстӕй, ахӕм арфӕ нӕ иумиаг лӕппутӕ. Президенты къухӕй абон хорзӕх райста Къӕбысты Анатоли дӕр. Уый фидауынгӕнӕг тыхты куыста шофырӕй. Зын уыд, зӕгъы Анатоли, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд. Ӕппӕт республикӕйы хъуыд не ххуыс, ӕмӕ махӕн нӕ бон нӕ уыд ӕмӕ сӕ фарсмӕ ма балӕууӕм. Мӕ куыстон шофертӕм мӕ ластам ӕд къӕптӕ уӕззау уыдысты тынг уӕззау нӕ машинӕ уыди гуырдзиаг къӕптӕ нӕ уыди мӕ махи уӕддӕр рӕстӕгтӕй нӕм бацыдысты уыдон фӕрцы нӕ акодтой уыдон мӕ уыдон фӕрцы аластам хъӕутӕм Цъинагормӕ бирӕ хӕттыты мӕнӕ Знауырдӕм бирӕ хӕттыты уым Агниутыл нӕ ахизӕн уыди Оскъӕлтыл дӕр-иу нӕ уыди ахизӕн мӕ Уӕддӕр фыдӕбон кодтам, ӕртыгай бонти фӕндӕгтыл фӕлӕууыдыстӕм. Нӕ нӕ уагътой гуырдзиаг ахизӕнтӕ нӕ уыди. Мӕ ион куыртӕ боны фӕндагыл фӕлӕу фыдӕбон кӕныс, уӕддӕр хорз димӕ уырдӕм уырдӕм машинӕтӕ нуазӕн дӕр нӕ уыди, абогу машинӕ ссадимӕ уыдысты, продуктимӕ уыдысты, мӕ нуазӕн нӕ уыди, комӕг йӕ суры уой. Мӕ иунорги оммадӕм уӕддӕр сӕ сӕрыбон куы иу ныссхостой хӕринаг, куы иу ныссхостой мӕ. Афтӕ фыдӕбӕттӕ кодтам дӕр йӕ нӕ Ацы адӕймӕгты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад лӕвӕрд цӕудзӕн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Четкоты Регина, Медойты Ринат, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана информацион рауагъд. Абон. Ӕрвылбон дӕр йӕ цардӕн тӕссаг уавӕртӕ кадимӕ ӕххӕст кодта йӕ хӕс. Райгуырӕн бӕстӕйы сабырад бахъахъхъӕныныл чи архайдта, уыдонӕй сӕ иу уыд Джиоты Борис. Нӕуӕдзӕм азты райдианӕй уый службӕ кодта фидауынгӕнӕн тыхты рӕнхъыты ӕмӕ йе хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй Джиоты Борисы президент схорзӕхджын кодта майданӕй. Джиоты Борис у нӕуӕдзӕм азты фидауынгӕнӕг тыхты рӕнхъыты уӕвгӕ Хуссар Ирыстоны зӕххыл сабырад бахъахъхъӕнынӕн ӕппӕт дӕр чи сарӕзта, уыдонӕй сӕ иу. Куыд бирӕ ӕндӕр патриоттӕ, афтӕ уый дӕр иу уысм дӕр нӕ дызӕрдыг кодта слӕуд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны сӕрыл. Алы бон дӕр йӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты ӕххӕст кодта йӕ службӕйон хӕс. Миротворец куы кӕнай, уӕд ӕй алы ус рӕстӕг адӕмӕй иуылдӕр зонын чаланджиоты чи уыди. Ну, Парпатовтӕ хаттой, фӕлӕ ӕцӕгӕй куыд Сограты фырт Алан. Ӕмӕ куы райдыдта, значит, ӕмбырд кӕнын, уӕд ӕй ме мбӕлтты фӕрсы мӕнӕй дӕр базыдтон. Ӕрбамбырд стӕм, ацыдыстӕм, значит, нӕ ӕмбырдгӕнӕн бынат уыдис, Мзиугомӕ уым фестӕм, нӕхи цӕттӕ кодтам. Спортӕй дӕр заниматься кодтам. Дисциплина дӕр нӕ уыдис, ӕфсӕддон дисциплина. Уырдгӕй нӕ кодтой. Зӕджхъӕ фестӕм водне, уым дӕр уыдис дӕр воинский часть, мӕ уым дӕр цӕттӕ кодтам, шайгуыдӕнӕм дӕр нӕм уыдис уым. Мӕ стӕй уырдыгӕй уже форма хсӕнгарз алцыдӕр мӕ ӕрцыдыстӕм. Джиоты Барис ӕрвыст ӕрцыд инженерон-саперон хаймӕ. Кӕдӕм фӕлтӕрддзинад нӕ уыд, уӕддӕр куыста ӕнтыстджынӕй. Морской артиллеристтӕ минати меттӕ архайдтой. Мӕ стӕй уӕд Гӕбӕраты Тамаз уыдис, более-менее ӕмӕ дисопит уыцы хъуыддаджы. Адӕм ӕрбалӕг мӕ фарсмӕ. Райстон уыцы хабар мӕхимӕ, сарӕзтам взвод, отдельный взвод, никӕй нӕ подчиняться кодта, ӕрмӕстдӕр иу адӕймагмӕ. Ам раздӕр саперный час уыдис, мӕ уым бирӕ уыдис еттӕ, учебный минатӕ, стӕй иттӕг минатӕ уыцы рӕстӕджы уыди Советон ӕфсады, уыдон образецтӕджы уыдис. Стӕмбыл сӕ кодтон. Райстон чингуытӕ, мӕ сӕ райдтон ахуыр кӕнын, значит, с нуля. Уӕд взводӕн командӕ кодта Гӕбӕраты Тамаз. Барис та фӕстӕдӕр ссис йӕ хӕдивӕг. Йӕ разы лӕууыд ахсджиаг хӕс территоритӕ минӕтӕй ссыгъдӕг кӕнын. Мӕ лӕппутимӕ, кӕдон дӕр дарддӕр мӕхӕдӕг ахуыр кодтон, уыдонимӕ уыдысты разминирование фыццагӕм горӕты мидӕг. Уӕлӕ Московский микрорайон кӕм ис, ау дис ежог минӕтӕй. Аудон иуылдӕр мах истысты. Уӕлӕ Присы къуыппытӕ здӕйттаг ис, ау не разорвавший снаряд яудгин ӕхстой артиллерия шинӕтӕджы дӕу иуылдӕр мӕнӕ тъекъы здӕйттаг уыдис хӕлӕнырмӕг. Мӕнӕ ног хидӕй мидӕмӕ уым дӕр тынг бирӕ уыдис шинӕтӕджы уӕдӕ противотанковый граната уже фехстой сӕ не схӕсдиат раскрытый парашютимӕ. Ам горӕты бирӕ минӕтӕ ӕрхаудтой ӕмӕ зӕххы мидӕг басыдысты. Мифарасы нӕуӕдз дыккӕгӕм азы фидауынгӕнджытӕ ӕрывнӕлдтой сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, конфликты зонӕйы уавӕрмӕ хъус дарынмӕ, сабыр цӕрджытӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн операцитӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Фыццаг сарӕзтам заставатӕ Арцелы, иодемаг дӕрджын уыдис, мах фарсы ссыдысты, сӕхи лӕппутӕ сыстӕм кодтам. Уырдгӕй райстам 93 азы Отреумӕ, уым дӕр афтӕ сыгъд, мӕ хаст хъӕутӕ рурӕдтам, хӕдзӕрттӕ судзын, рурӕдтам хъӕутӕ хӕссын. Уырдгӕй рацыдыстӕм уже Куркуламӕ, арӕзтам нӕхӕдӕг алцыдӕр, нӕхи тыхтӕй, нӕхи фыдӕбонӕй, уазалдӕр къӕвдайы. Мӕнӕ куыст кодтам. Фидауынгӕнӕг тыхты Джиоты Барис службӕ кодта мифарасыды нӕуӕдз дыккӕгӕм ӕмӕ мифарасыды нӕуӕдз ӕхсӕзӕм азмӕ. Абон президент Гаглойты Алан Джиоты Барисы схорзӕхджын кодта сабырады сӕрыл стыр куыст кӕныны тыххӕй майданӕй. Республикӕйӕн уӕззау азты цы хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады ӕвдыста уый тыххӕй, уӕды рӕстӕг цӕрӕнбонтӕм баззайдзӕн фидауынгӕнджыты хъуыдыйы. Ӕрвылаз дӕр цыппӕрӕм июлы Барис ӕрбацӕуы цырты размӕ, цӕмӕй иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссара Хуссар Ирыстоны зӕххыл сабырад бахъахъхъӕнынӕн чи ххуыс кодта, уыдон рухс нӕмттӕ. Ардӕм алаздӕр босӕм сӕ сӕнам ссарӕм устзенгхуыст миротворецтӕн кӕстӕ сӕ сӕрд радтой. Сӕ сӕххӕст кодтой кӕронмӕ сӕ хӕс, сыхӕс вазыгджын хӕс райстой. Сӕ сӕрдтӕ радтой, сӕмӕйдӕйттӕг сабырдзинад Ирыстоны. Къаддӕр къаддӕр нӕ сарӕзтам, фӕлӕ уыдон сӕ сӕрдтӕ радтой. Мӕ хӕсджын стӕм сӕмӕй алаздӕр босӕм, сӕ ном ссарӕм. Хотя бы гыццыл хъуыддагӕй сын код кӕнӕм. Конфликт ӕрсабыр кӕныны нысанӕн ӕмхӕццӕ фидауынгӕнӕн контингент саразын куырыхон фӕндон уыд. Уый фӕрцы нӕ адӕм хъахъхъӕд цыдысты ӕмӕ фидауынгӕнджытӕй та алчидӕр йӕ хӕс сыххӕст кодта кадимӕ, нымайы Джиоты Барис. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Адӕймаджы цӕрынӕн иуыл къаддӕрӕй цас хъӕуы социалон фонды бюджетмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын ӕмӕ кадрон ивындзинӕдтӕ ӕппӕт ацы фарстытӕ хаст ӕрцыдысты хицауады рабадты боны фӕткмӕ. Хӕццӕ райста нӕ исӕн къорды дӕр. Хуссар Ирыстоны хицауад сфидар кодта 2025 азы дыккӕгӕм кварталы цӕрынӕн иуыл къаддӕр цас хъӕуы цы нымӕц. Хицауады рабадты фарст раразмӕ кодта экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, цъусдӕр кӕны цӕрынӕн иуыл къаддӕрӕй цас хъӕуы цы нымӕц. Ацы хъуыддаг баст у сезонмӕ гӕсгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты аргъ кӕй фӕасламдӕр, уыимӕ. Величина прожиточного минимума в Южной Осетии на душу населения за второй квартал 2025 года составила 19 148 рублей. В том числе по социально-демографическим группам населения. Это трудоспособное население 20 405 рублей, пенсионеры 15 554 рубля, дети 20 500 рублей. Величина прожиточного минимума в Южной Осетии по сравнению с первым кварталом уменьшилась по основным демографическим группам на 1,07%. Это для трудоспособного населения, для пенсионеров на 0,7%, для детей на 0,67%. Абоны рабадты хицауады уӕнгтӕ фиппаинӕгтӕ бахастой 2025 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон фонды бюджетмӕ. Фарст раразмӕ кодта куыст ӕмӕ социалон райрӕзты министр Гаглойты Олег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ законы проектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у куыстуаты ӕнамонд цӕрцӕуыны фӕдыл баст фиддонтӕ бафидыны тыххӕй. Чем необходимость внесения текущих данных поправок, они необходимы для обеспечения выплат, связанных с несчастным случаем на производстве, который у нас, согласно статье 11 Закона Республики Южная Осетия о обязательном социальном страховании от несчастных случаев на производстве и профессиональных заболеваний, в случае смерти застрахованного составляет 1 000 000 рублей. Как вы знаете, буквально пару месяцев назад у нас такой случай случился с сотрудником РГУП «Энергоресурсы Южная Осетия». поэтому для того, чтобы осуществить законом предусмотренные мероприятия, нужно внести соответствующие поправки в закон. Кроме того, возникли некоторые процедурные проблемы с выплатами гражданам, награжденным почетными званиями народные и заслуженные. Соответственно, соответствующие поправки тоже вносятся в действующий закон. Хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Хъӕды хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Мамиты Владислав. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин арфӕ ракодта Мамиты Владиславӕн ӕмӕ йын загъта ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Козаты Алан йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фарстыл. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фӕндон рахастой Козаты Алан ӕндӕр куысты бынатмӕ нысангонд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Коцты Аидӕ информацион рауагъд абон. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин Югосет Стройинвест-ы ног къухдариуӕггӕнӕг Козаты Аланы базонгӕ кодта коллективӕн. Уый ныры куыста нӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй. Исӕм профессионалон фӕлтӕрддзинад, кӕцы фӕахъаз уыдзӕн йӕ дарддӕры архайды. Ныфс бавӕрӕн ис, мах та ӕввахс рӕстӕджы ӕвдисӕн кӕй уыдзыстӕм ӕнтыстджын куысты фӕстиуджытӕн, банысан кодта Джусойты Константин. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Дунейы адӕмты хъӕзтытӕ. Фестиваль ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд нӕ горӕты улӕфӕн парчы. Фӕсивӕдӕн фадат уыд сӕ тыхтӕ бафӕлварын ӕмӕ цымыдисон рӕстӕг арвитынӕн. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдонмӕ нырма бирӕ хорз фӕндтӕ ис. Сӕ зӕрды ис фидӕн азы проект рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ мадзалмӕ фылдӕр адӕмы ӕрбахонын. Фестивалы хайадисджыты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Инклюзивон фестиваль Дунейы адӕмты хъӕзтытӕ уагъд ӕрцыд Хуыбылты Валерийы номыл парчы. Йӕ территорийыл ӕрӕмбӕрздзысты хицӕн кары фӕсивӕд, цӕмӕй ахъазой стъолы хъӕзтыты хицӕн хуызтӕй: эластик, канхол, новус, жакола ӕмӕ ӕндӕртӕй. Фестивалы хайад райстой Дзауы поселочы скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Хъӕзтыты хайадисджытӕн сӕ бон уыд тагъддӕр, рогдӕрӕй ӕмӕ хъуыды кӕнгӕйӕ хъӕзтытӕй сӕ иуы равзарын ӕмӕ йӕ тыхтӕ бафӕлварын. Афтӕ ма архайдтой ӕрдынӕй ӕхсынӕй дӕр. Ме мбӕлттимӕ ссыдтӕн. Алыхуызон хъӕзтытӕ ис, алкӕмӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ме мбӕлттимӕ хъазын дзӕбӕх, бузныг алкӕмӕн дӕр. Мадзал сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет, спортивон-реабилитацион клуб «Лайк спорт»-имӕ. Ацӕугӕ азы ацы проект уӕлахиздзау ссис фестиваль физикон гоймӕгты ӕмӕ хӕст цӕуы Росмолодежы гранттӕ ӕххуысӕй. Ну, вообще, конечно, если будет запрос и будет спрос от родителей на проведение аналогичных мероприятий, то, конечно же, хотелось бы тиражировать в дальнейшем проект. Самое главное, чтобы был интерес, был спрос. Организаторты зӕрды ис ацы проект рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ йӕм республикӕйы дӕрддзӕф районты сывӕллӕтты дӕр фӕхонын. Сӕ нымӕцы Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты дӕр. Проект стал победителем в прошлом году Всероссийского конкурса «Физические лица». Половина уже мероприятий прошли в Северной Осетии, половина сейчас будет проходить здесь. Вот уже три мероприятия мы реализовали на территории Южной Осетии, то есть тем самым мы хотим объединить вообще всю Осетию под нашими, скажем так, играми, под эгидой вообще мир равных возможностей и игры для всех. Вот, поэтому мы хотели бы, чтобы и Южная Осетия тоже была вовлечена. Фестивалы ма хайад райстой йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй ӕмӕ зын цардуагон уавӕрты чи бахауд, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр. Хъӕзтыты уагӕвӕрдимӕ фестивалы хайад исджыты зонгӕ кодтой волонтертӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитетӕй. Организатортӕм ӕххуысы къух фӕдаргъ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Совместно инклюзивный фестиваль сарӕзтам, цӕмӕй фӕсивӕд сӕхи аирхӕфсой, базонгӕ уой, ног цыдӕртӕ сахуыр уой. Шофарчына бирӕ фӕсивӕд ӕрбамбырд ис абонимӕ, цин кӕнӕм им архайӕм. Бузныг фӕнды зӕгъын нӕ паддзахады президент Алан Эдуардовичӕн, кӕй нӕм фӕкастис, цӕмӕй ацы мероприятийы абон арӕзт ӕрцӕуа. Мӕн у ӕндӕр стыр бузныг. Дарддӕр дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй уырыссагӕй афтӕ зӕгъзынӕн активность аразӕм фӕсивӕдӕн. Дзӕбӕх цыдӕр у хорз сыл влият кӕны фӕсивӕдыл дӕр. Мах шофарсы ноджыдӕр ацы сӕрд хъӕлдзӕгӕй арвитдзыстӕм. Фестиваль Цӕгат Ирыстоны уагъд цӕуы ныр фӕндзӕм аз. Ацы аз йӕ организатортӕ сфӕнд кодтой йӕ географи рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ хъӕзтыты хайад райсынмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕды дӕр фӕхонын. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 36 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 30 ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бон 30 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.